Эрне пултӑр. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӗвеллӗ микрорайонти ача садне утӑ уйӑхӗнчех туса пӗтермелле пулнӑ. Ахӑртнех, ҫӗнӗ ҫулччен те хута каймӗ вӑл. Ҫӗнӗ хулари шкулта вара ӗҫсем графикпе килӗшӳллӗн пурнӑҫланаҫҫӗ. Иван Моторин премьер-министр строительство объекчӗсенче пулса курчӗ. Ҫумӑр шывӗ Атӑла вараламӗ. Шупашкарта тасатакан хатӗрсем вырнаҫтараҫҫӗ. Чӑваш хушпӑвӗ, узбек чапанӗ, тутар тӳпеттейӗ. Халӑх ҫуртӗнче тӗрлӗ халӑх тумтирпе киленме май пур. Конституци кунӗнче пӗтӗм Раҫҫейпех кашни хулапа районта ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе йышӑнаҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем те влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса хӑйсене хумхантаракан ыйтусене пама пултарчӗҫ. Геннадий Михайлов правительство ҫуртне Канаш районӗнчи Ӑнтавӑш ялӗнчен ҫитнӗ. ФАП та хута янӑ вӗсем патӗнче ҫул та пур, анчах та клуб ҫукки пӑшӑрхантарать ӑна. Правительство ертӳҫи Иван Моторин республикӑра юлашки ҫулсенче темиҫе клуб та хута янӑ. Вӗсен тӗслӗхӗпе вара ыйтӑва тишкерсе ҫывӑх вӑхӑтра хурав пама шантарчӗ. Шупашкар администрацине те хулара пурӑнакансем хӑйсен ыйтӑвӗсемпе килчӗҫ. 70 ҫултан каҫнӑ Раиса Алексеева Алькешри Айзман урамӗнче пурӑнать. Тивӗҫлӗ канури кинемее урамра ҫутӑ хунарӗ ҫукки канӑҫ памасть. Халь пирӗн сӗн тӗттӗм, тӗттӗм кӗтесре пурӑнатпӑр. Эпир самый хӗрринче пурӑнакан ҫынсем киле ҫӑраҫҫӗ уҫҫипе те ҫӑраҫҫӗ тӗлне лекме ҫук тӗттӗм пирки. Вот эпир чирлекен ҫынсем, ватӑ ҫынсем, пирӗн ача-пӑча ҫук, пирӗн только ҫын ҫине шанмалла. Питӗ лайӑх итлерӗҫ, питӗ кӑмӑллӑ эп мана лайӑх итленӗшӗн. Пӗтӗм куҫран пӑхсанах ӗнтӗ пулӑшатпӑр терӗҫ. Владимир Ильин 2004 ҫулта пая кӗрсе Максим Горький урамӗнчи 26-мӗш ҫуртра мачча ҫинчи пӳлӗме туяннӑ. Строительство компанийӗ панкрута тухнӑран ҫӳлти хута туса пӗтереймен. Анчах та коммуналлӑ пулӑшушӑн укҫине уйӑхсерен илсе тӑраҫҫӗ. Потолок ҫуккӑ пирӗн унта. Электричество ҫуккӑ. Вӗри шыв ҫуккӑ, сивӗ шыв ҫуккӑ. Ваннӑй комната унта ҫуккӑ пирӗн. Туса пӗтермен. Урайсене туса пӗтермен. Кровлине туса пӗтермен. Крышӑна ӗнтӗ туса пӗтермен. Малтан эпир йӗркеллӗ тӳленӗ. Кайран ӑна ҫырса панӑ, что ҫакна туса пӗтермесӗр тӳлемест тесе. Манран яланах суд урлӑ мана пӗлтермесӗр, ним решени кӑлараҫҫӗ и манран шыраса илеҫҫӗ квартплата. Шупашкар администрацийӗн ӗҫченӗсем Владимир Ильин ыйтӑвне тӗплӗн тишкерсе тивӗҫлӗ йышӑну тума шантарчӗҫ. 3 сехетре ҫеҫ тӗлпулӑва 50 ытла ҫын килчӗ. Ытларах ыйтусем пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерессипе пулчӗ. Кашни ыйтӑва шута илчӗҫ. Хӑшӗ-пӗрне вырӑнтах татса пачӗҫ пулсан, ыттисене тӗрӗслесе тӗрлӗ ведомствӑна ҫитерме шантарчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Наталья Мальчикова, Игорь Зверев, Павел Иртков. Икӗ ача сачӗ, шкул, хоккей центрӗ. Наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тӗп хулара харӑсах темиҫе социаллӑ объект хута яма палӑртнӑ. Строительство ӗҫӗсем еплерех пынине правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин вырӑна тухса тӗрӗслерӗ. Кадет шкулӗн регионти хоккей центрӗ Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр микрорайонӗнче вырнаҫнӑ. 300 ҫын вырнаҫмалӑх трибунӑсем, салӑнса тӑхӑнмалли, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем, унсӑр пуҫне ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли тренажерсем. Мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пулӗ. Чи пахи вара хоккей центрне кашниех ҫӳреме пултарӗ. Ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пулса пыраҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче шалти юсав ӗҫӗсене вӗҫлесен ҫу уйӑхӗнче ӑна савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫма палӑртнӑ. Ҫӗнӗ хулара вырнаҫнӑ 4 блокран тӑракан ҫурт республикӑри чи пысӑк шкулсенчен пӗри пулать. Проекта вӗрентӗве аталантарасси программӑпа килӗшӳллӗн пурнӑҫлама май килнӗ. 1600 ача вӗренме пултарӗ кунта. Пурнӑҫ таппипе тан пыракан шкулта вӗрентӳ пӳлӗмӗсемсӗр пуҫне икӗ бассейн, пысӑк стадион, электронлӑ тир пулмалла. Правительство пуҫлӑхӗ Иван Моторин ҫитес ҫул ачасене хӳтӗлемелли кун шкула уҫма нимӗн те чӑрмантармалла маррине палӑртрӗ. Хоккей центрӗпе шкул вӑхӑтра уҫӑласси иккӗленӳ ҫуратмарӗ пулсан садиксемпе ҫыхӑннӑ ӗҫ-пуҫ вара урӑхларах. Солнечный микрорайонта хӑпартакан ҫӗнӗ объект ку тӑрӑхри пӗрремӗш садик пулӗ. Халиччен кунта пурӑнакансем тӗпренчӗкӗсене тӗп хулан ытти районӗнчи ача сачӗсене илсе ҫӳренӗ. 250 вырӑнлӑх садик хута кайсан Солнечный тата юнашар вырнаҫнӑ Ясная Поляна микрорайонта тӗпленнӗ ҫамрӑк ҫемьесен ӗмӗчӗ пурнӑҫланӗ. Объектӑн утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче хута каймалла пулнӑ, анчах та строительство организацийӗ хӑй ҫине илнӗ шанӑҫа тӳрре кӑларман. Ҫулталӑк вӗҫӗччен 2 эрне ытларах. Ача сачӗ хута каясси вара иккӗленӳллӗ. Тепӗр 250 вырӑнлӑх ача сачӗ Ҫӗнӗ хула микрорайонта вырнаҫнӑ. Шкулчченхи пӗлӳ. ҫуртне кӑҫал ҫулла уҫмалла пулнӑ, анчах та подрядчик хӑй тивӗҫӗсене пурнӑҫламанран контракта пӑрахӑҫлама йышӑннӑ. Ҫапла ӑна урӑх строительство компанине шанса панӑ. Садике пӗтӗмӗшле тирпей-илем кӗртсе сӗтел-пукан илсе кӗртмелли кӑна юлнӑ. Сӑмах май, ку объект Ҫӗнӗ хулари 3-мӗш садик пулӗ. Иван Моторин ҫул ҫӳреве пӗтӗмлетнӗ май социаллӑ объектсене пурне те ҫитес ҫула хӑвармасӑр кӑҫалах туса пӗтерме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Валерий Резюков. Экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Атӑл шывне тасатасси регион проекчӗ пурнӑҫланать. Халӗ юханшыва юхса кӗрекен ҫумӑр шывсене тасатакан хатӗрсем вырнаҫтарма пуҫланӑ. Ҫӗршыври чи пысӑк юханшывсенчен пӗри Атӑл. Унӑн илемне, тасалӑхне упраса хӑварасси федераци органӗсен, ун таврашӗнче пурӑнакансен пӗрлехи тивӗҫӗ. Ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн таса мар шыв тӳрремӗнех Атӑла юхса кӗрет. Ҫакӑ вара республикӑри экологи шайне, кунта пурӑнакансен пурнӑҫне те витӗм кӳрет. Ҫакна шута илсе Шупашкар хулин тӗп урамӗсенче пуҫтарӑнакан ҫумӑр шывне пуҫтарса ӑна тасатса Атӑла ярӗҫ. Ӗҫсем кӳлемӗшре пурнӑҫланаҫҫӗ. 2020 ҫулхи чӳк уйӑхӗнче объекта хута яма палӑртаҫҫӗ. Ӑна ҫӗклеме 240 миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑрса хӑварнӑ. Тепӗр ҫулах Атӑл шывӗ тасарах пулӗ. Раштав уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи элчи Игорь Комаров ӗҫре палӑрнисене патшалӑх наградисем парса чысларӗ. Хисепе тивӗҫнӗ 21 ҫын йышӗнче Чӑваш Енри Николай Енедеров та пулнӑ. Вӑл Елчӗк районӗнчи «Рассвет» пӗрлешӳре тӗп инженерта тӑрӑшать. Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫнӗскерпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Кил умӗ хуҫа сӑнӗ теҫҫӗ ваттисем. Кирек мӗнле хуҫалӑха илсен те унти тӗп инженерта мӗнле ҫын тӑрӑшнине кӑтартаканни ретӗн-ретӗн лартса тухнӑ ҫӗр ҫинче ӗҫлемелли хатӗрсем, юсавлӑ техника. Рассвет пӗрлешӗвӗн трактор-машина паркне кӗрсен тӳрех типтерлӗх куҫа тӑрӑнать. Ҫак йӗркене тытса пыраканӗ хуҫалӑхӑн тӗп инженерӗ Николай Енедеров. Техникӑпа ӗҫлес юрату, наверное, ман пӗчӗкренех пырать вӑл. Аттепе анне механизаторсем пулман пулсан та, техникӑпа ҫыхӑнман пулсан та, ман темле вӑл урӑхларахчӗ. Техник патне пӗчӗкренех пурччӗ. Тимӗр-тӑмӑрпа аппаланасси, мӗнте ун юсаса пӑхасси. Шкултан та ӗнтӗ эпӗ техникӑна юратнӑ, особенно юратнӑ физика предметекен предмета. Ну, урӑхла каласан, эпӗ точный предметсене юратнӑ. Николай Георгиевич салтакран килсенех Тӑрӑм тӑрӑхӗнче ӗҫлеме пуҫланӑ. 38 ҫултан 30-ӗнче вӑл тӗп инженер ларне туртать. Хуҫалӑхри кустӑрмаллӑ вынӑ трактор, йывӑр япала турттаракан ултӑ машина, выльӑх апатне ҫулакан, хатӗрлекен тата тырӑ ҫапса тӗшӗлекен пилӗк комбайн юсавлӑхӗ веҫех унран килет. Эпир ӗнтӗ Николай Георгиевичпа 30 ҫула яхӑн ӗҫлетпӗр пӗрле. Ун ҫинчен ӗнтӗ сӑмахпа каласа пӗтерейместӗн. Ӑна ӗнтӗ кӑҫалхи ҫул Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗн ятне пачӗҫ. Но эпир шутлап ӗнтӗ ӑна яланах тӳрӗ кӑмӑлпа лайӑх ӗҫлесе пынӑшӑн пачӗҫ. Сӑмаха ҫилпе вӗҫтермест, мӗн каланӑ ҫавна тӑвать. Кунта ӗҫлекенсем ӑна пурте хисеплени тӳрех сисӗнчӗ. Ун ҫинчен ӗҫтешӗсем ӑшӑ кӑмӑлпа кӑна калаҫаҫҫӗ. Ҫамрӑксем вара Николай Енедеровӑн опытне курса малалла аталанма май пурришӗн савӑнаҫҫӗ. Яла куҫса килсенех ӗнтӗ пурӑнма кунта килсенех Николай Георгиевичпа пӗрле туман тунӑччӗ, удобрени сапаканни. Пире ҫамрӑксем вӗрентет ӗнтӗ. Тӗплӗ ҫын, хӑйне хӑй ҫын вырӑнне хума хӑнӑхнӑ ҫын, и ҫынна та ҫын вырӑнне хурать вӑл. Ҫавӑн пек ҫын. Ҫынпа калаҫма тус-юлташлӑ пулма пӗлекен ҫын. Лайӑх руководитель вӑл. Хӑйӗнпе ӗҫлекен трактористсем, шоферсене кӑшкӑрса калаҫса хӑратса тӑмасть. Конфеты, кнуты, пряник текенни мар. Вӑл, ну, йӗркеллӗ калаҫса, йӗркеллӗ ӗҫ тутарма пултаракан ҫын. Им-ҫам сапакан техникӑна та урамра типтерлӗ вырнаҫтарнӑ. Пысӑк урапасем ҫуркунне йӗпе уйсем тӑрӑх чупма май параҫҫӗ. Тӗп инженер шухӑшласа кӑларнӑ техника пӗрре ҫула тухсан тӳрех тонна им-ҫам илме пултарать. Тӗп инженерӑн, механизаторсен хӗлле те алӑ усса ларма вӑхӑт ҫук. Паян шӑпах техникӑна ҫуракие хатӗрлессипе тӑрӑшаҫҫӗ. Ара, хуҫалӑхри выльӑх-чӗрлӗхе пӑхса тупӑш илес тесен вӗсен техникӑпа 1400 ытла гектар ҫӗр ҫинче ӗҫлемелле пулать. Укҫапа чапа нихӑҫан та мала кӑларман Николай Георгиевич Атӑлҫи тӑрӑхӗнче хӑйне чыс тунине аса илсен паян та пӑлханӑвне пытараймасть. Питӗ темлерех хама унта мар лекнӗ пек туйӑнчӗ, как будто. Ҫавӑн пек пысӑк ҫынсем, 21 ҫын кӑна, а эпӗ вӗт-ха ҫав чӑваш. Чӑвашран пӗртен-пӗр ҫын кӑна. Раҫҫей Федерацийӗн ял хуҫалӑх тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята пани пысӑк хисеп пулнине калать ырми-канми тӑрӑшакан. Анчах та ҫакӑ тата та нумайрах тӑрӑшмаллине, яваплӑрах пулмаллине пӗлтерет, тет тава тивӗҫлӗ инженер Николай Енедеров. 2 ҫул каяллах пенсие тухнӑ пулин те Николай Георгиевич кашни кун хуҫалӑх енне утать. Ҫамрӑксене хӑйӗн ӑсталӑхне парса хӑвармалла. Ҫак ӗмӗтпе пурӑнать вӑл. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Богдана Дойникова, Игорь Зверев. Ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ курнӑшӑн вӑхӑтра тӳлесе татмалла. Сивӗ кунсем пуҫлансассӑн ҫак ыйту пушшех те ҫивӗчленет. Ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ курнӑшӑн укҫана вӑхӑтра тӳлеменнипе республикӑра парӑм пур. Ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫлансан вӑл тата 1,2% ӳссе миллиард тенкӗрен каҫнӑ. Ӑшӑпа тивӗҫтерекен хӑш-пӗр пӗрлешӳсем газпа усӑ курнӑшӑн укҫана тавӑрса паман. Ҫӗмӗрлепе Шупашкар, Канашпа Улатӑр хулисенче тата Вӑрнар, Сӗнтӗрвӑрри, Шупашкар, Етӗрне районӗсенче ӑшӑпа тивӗҫтерекен пӗрлешӳсем пысӑк кивҫене кӗрсе кайнӑ. Ӑшӑтмалли тапхӑр пуҫлансан Канаш, Хӗрлӗ Чутай, Муркаш, Пӑрачкав, Вӑрмар, Ҫӗрпӳ районӗсенче пулӑшу укҫи паманнисен йышӗ хӑпарнӑ. Республикӑри строительство министерствин ӗҫченӗсем суд приставӗсемпе ҫак ҫивӗч ыйтӑва татса парас тӗллевпе час-час районсене тухаҫҫӗ. Тӳлеве вӑхӑтлӑ куҫарса паракан районсем те пур. Улатӑрпа Патӑрьел, Йӗпреҫпе Куславкка, Комсомольскипе Ҫӗмӗрле тата Елчӗкпе Тӑвай районӗсенче парӑм пачах та ҫук е сахал. Коммуналлӑ пулӑшу кӳнӗшӗн, газпа тивӗҫтернӗшӗн вӑхӑтра тӳлеменнисем патне суд приставӗсем ҫитме пултараҫҫӗ. Сӗнтӗрвӑрри хулинче пурӑнакансем ресурссемпе тивӗҫтернӗшӗн 2 миллион та 600 пин тенкӗлӗх парӑма кӗрсе кайнӑ. Суд приставӗсем укҫа-тенкӗне шыраса илес тӗллевпе рейда тухрӗҫ. Здравствуйте. Судебный пристав. Хӑшӗ-пӗри темиҫе уйӑх та тӳлемесӗр пурӑнать. 35 пин тенкӗ таран пухӑнтарчанисем те пур. Граждансем хӑйсен тивӗҫӗсене пурнӑҫламаннипе вӑхӑтра тӳлекенсене те нуша кӑтартма пултараҫҫӗ. Ҫуртсене ресурссемпе тивӗҫтерме чарма пултарӗҫ. Чи витӗмлӗ мелсенчен пӗри вӑл – пурлӑха арестлени. Енчен те 10 кунта парӑмсене татмасан пурлӑха хак парса сутса ярӗҫ. Сутнӑ укҫапа парӑмсене саплаштарӗҫ. Вӑхӑтра тӳлемен укҫа-тенкӗ чикӗ леш енне кайма та чӑрмав кӳрӗ. Чикӗ леш енне кайма чармалли парӑм виҫине 10 пин тенкӗрен 30 пин тенкӗ таран ӳстернӗ. Анчах ӑна 2 уйӑхра тӳлесе татмасан приставна каллех 10 пин тенкӗ таран чакарма пултарать. Парӑмсене шыраса илмелли мелсем суд приставӗсен сахал мар. Тӗслӗхрен, шалу е пенси укҫинчен тытса юлма пултарӗҫ. Суд приставӗсем хушнине вӑхӑтра тумасан административлӑ явап тыттарӗҫ. Рейдра пурӗ 82 пин укҫа шыраса илчӗҫ. Республика кӑларӑмри Алексей Зотиков. Сурпан, масмак, ама, тевет, шӳлкеме, алка, енчӗк, саппун. Чӑваш ҫи-пуҫӗ пуян та илемлӗ. Ытти халӑх кӗпипе капӑрлӑхсем те вӗсенчен юлмаҫҫӗ паллах. Ҫакна Чӑваш Ен Туслӑх ҫуртӗнче иртнӗ халӑх тумтирӗ тата паянлӑх конкурс-курав ҫирӗплетрӗ. 20 ҫӗвӗ ӑсти 36 тумтир тӑратнӑ курава. Чӑваш, вырӑс, тутар, чечен, узбек, азербайджан халӑх ҫи-пуҫӗсене кӑтартнӑ кунта. Куракансем чӑваш халӑхӗн вӗт шӑрҫапа илемлетнӗ тухьяпа хушпӑвне пахаларӗҫ. Ҫурҫӗр Кавказ халӑхӗсен ҫи-пуҫӗ ҫинчи эрешсем Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсеннипе пӗр евӗрлӗ пулни те кӑсӑклантарчӗ курава килнисене. Тумтир вара халӑх историйӗ пирки те каласа парать, йӑли-йӗркине те витӗм кӳрет. Ӗлӗкхи тумтир куравсем валли пулсан паян ҫӗленӗ кӗпесем вара кирек мӗнле уявра килӗшӳллӗ курӑнӗҫ. Ӑстасен ӗҫӗсене 4 номинацире хакларӗҫ. Ӗлӗкхи наци тумтирӗ, хальхи наци тумтирӗ, сцена ҫинчи халӑх тумтирӗ, ҫӗнетнӗ халӑх тумтирӗ. Халӑх тумтирӗсене кӑмӑллакансем курава кӑрлач уйӑхӗн вӗҫӗччен курма пултараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков. Ҫитес шӑматкун Раштавӑн 14-мӗшӗнче республикӑра йӑлана кӗнӗ сывлӑх кунӗ иртет. Республика тата муниципалитет спорт объекчӗсем, вӑл шутра бассейнсем, спорт лапамӗсем, тренажерсемпе фитнес-залӗсем ҫынсене тӳлевсӗрех йышӑнӗҫ. Республикӑри 4000 спорт лапамӗ ӗҫлӗ ҫак кун. Унсӑр пуҫне сывлӑх сыхлав учрежденийӗсем те уҫӑ алӑксен кунне ирттереҫҫӗ. Калӑпӑр, республика больницинче терапевт, хирург, травматолог, оториноларинголог, ревматолог йышӑнӗҫ. Диагностика центрӗнче колопроктологпа канашлама май пулӗ. Унсӑр пуҫне юн анализне тӗрӗслеме май килӗ. Офтальмологи больницин тухтӑрӗсем те ҫак кун ӗҫ вырӑнӗнче пулӗҫ. Шупашкарти тӗп больницӑра тӗрлӗ специалистсемсӗр пуҫне диагностика тата диспансеризаци пӳлӗмӗсем ҫынсене йышӑнӗҫ. Иккӗмӗш хула больницинче те уҫӑ алӑксен кунне ирттерме палӑртнӑ. Тухтӑрсем патне маларах колл-центр урлӑ ҫырӑнмалла. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.